Located on the northwestern part of Borneo, Sarawak is the largest state in Malaysia. It spans an area of 12.3 million hectares. About 65% of Sarawak's total land areas are covered with forests. Sarawak's equatorial rainforest is blessed with rich biodiversity and diverse ecosystem, makes it as one of the 12 mega-rich biodiversity centers in the world. It is due to this that the areas are important to be protected and conserved as protected areas. Currently, we have gazetted 860,000 hectares, including the territorial water. There are 51 national parks already in Sarawak. The ordinance for national park and nature reserve was introduced in 1956. And Bako National Park was the first national park that was constituted in 1957. And from then on, the government has a policy to reserve at least 1 million hectares as TPA. The primary purpose for constituting this national park is totally out of bound for logging business. Logging is not allowed in the TPA areas. The TPA areas is meant for tourism aspect and on the research activity, and we happen to be one of the longest cave system in South Asia. The second, about 102 kilometers long, our cave system in Libas, and the reason, as I mentioned just now, the national park because of the uniqueness is mainly for the nature, adventure, and tourism. What we said always the South say can tourism, culture, adventure, and culture, adventure, and nature. Adventure and nature is inside the national park. Kita nak ceritakan hal taman negara. Yang pertama sekali membuat taman negara ya tadi dan jutaan kuasa sebelum urusan dari Mbak, sebelum jadi baru nak diadakan. Jadi dipilih kampung tu siapa yang patut nak berdebat lah, nak berdialog dengan pegawai-pegawai lah. Jadi mau saya milih parti lah. Supaya kita jawatan yang dapat berkala dengan pegawai-pegawai itu kita pertama sekali nak membuat mereka itu bagaimana cara aturan, cara syaratnya dipinta dengan kami. Kami ada 18 orang lah. Dipilih orang kampung kami. Hari bulan sekian 20 bulan Jun. Sekian. Pada menterbiarkan sama dulu bagaimana cara kita nak membesarkan taman negara, bagaimana kita nak memajukan pelancong termasuk parti mula-mula mari pelancong si banyak, coba 6-17 orang lah. Bila dah jadi taman negara sampai 20,000 kita tak boleh menikah. Jadi kita fikir semenjak adanya taman negara baku kehidupan akan berubah. Daripada dulu zaman satu hari, zaman dulu payah kita nak bawa itu ada benjin. Dan dengan ada taman negara baku itu, siapa ada kita semua ada memakai ini semua. Walaupun mereka itu, sebenarnya perubahan memang ada, ekonomi berubah, pelajaran berubah, memang ada perubahan. Taman Negara Bako memang telah dimatikan pada tahun 1957 dan sebelum itu memang nelayan kita masih bergantung dengan hasil laut lah. Setelah diwakilkan Taman Negara, secara langsung tidak langsung sumbangan Taman Negara kepada penduduk kampung, terutama kampung Bako, dari segi satu daripada pendapatan maksudnya dari segi ekoturism macam jadi tourist guide itu satu. Sekarang tourist guide daripada penduduk kampung Bako lebih kurang dalam 9 atau 10 lah, melebihi 10 lah macam itulah lebih kurang. Dia juga membuat homestay macam produk yang baru lain daripada masuk ke Taman Negara seperti experiencing livelihood, minap macam kita buat diorang tangkap ambal, melihat macam mana penangkapan dari segi macam nangkap bubuk untuk buat belacan, prosesnya.
sekarang generasi baru dia banyak terbuka minda apabila Taman Negara Bako yang dah diwatakan ni banyak dia memberi peluang dari segi pikiran, buah pikiran, idea baru. Itu yang paling penting lah, knowledge untuk dia orang membuka minda macam mana untuk mengkomersialkan, walaupun bukan saja dari segi pengangkutan, dari segi apa-apalah yang bersangkutan dengan Taman Negara. Memanglah hutan Taman Negara ataupun hutan simpan sepenuhnya itu memang pentinglah bukan saja kepada pihak komuniti, bahkan untuk seluruh umat manusia. Sebab inilah satu-satunya hutan simpan yang terdapat di sini, yang berdekatan dengan kampung kami, dan terutama untuk generasi akan datang. Jadi kalaulah hutan ini diterokai, maka generasi kita tidak tahu apa itu hutan simpan, apa yang hazanah-hazanah yang ada pada itu. Jadi seolah-olah mereka, kalau kita bercakap pasal hutan, pasal binatang, pasal pokok dan haba dan sebagainya, flora-fauna, mereka hanya tahu dalam buku-buku saja ataupun dalam sejarah-sejarah saja. Jadi itulah yang penting bagi kita, supaya kita mengekalkan untuk generasi kita, bukan untuk kita sekarang, untuk generasi yang akan datang. Jadi peranan yang dimainkan oleh Taman Negara Bako adalah mempromosikan Kampung Bako kepada dunia dan menarik pelancong-pelancong untuk datang sini, dan secara tidak langsung ia akan meningkatkan ekonomi penduduk kampung dengan penglibatan orang-orang kampung di dalam perniagaan, perkhidmatan untuk menambahkan ekonomi, dan dari segi sosial juga lah. Jadi dengan adanya Taman Negara ini, Bako lebih terkenal lagi, dan dengan ada pemeliharaan hutan itu, maka komuniti Bako memanglah satu komuniti yang pencinta alam lah. Dengan itu yang saya rasa yang memang banyaklah sumbangannya kepada komuniti lah. Taman Negara yang udah daina untuk ni nulau jagalah ida tong gaya segi tong tak ina ke ya biar kelalu mana ulo selep supaya putta ina ke ya dapat nahan tak ina udai bak jauh ngana lah dai ulo kelalu teneng taklah tak dari bak jauh ina ke ini ko ulo mana Taman Negara untuk jaga ke dengan supaya dari baraina fokus tidak tung selah-selah asen ulo penan ulam Taman Negara lah kalau ya B Taman Negara ina B pun baraina lah se ulo penan tu perlu baralem badan itu berarti tidak selah ulo selah asen ulo selah kayu lakat ino kala nawan ino ke ya pun Taman Negara ini untuk nina yang melanang lo sagam jam baraina ulam Taman Negara ulo. Taman Negara adalah satu pusaka ataupun kesanah yang disimpan oleh kerajaan untuk kita kaum Penan ataupun kaum yang di sekeliling ini, bahkan semua orang. Dan kita mesti menjaga Taman Negara ini, karena Taman Negara ini adalah untuk dilihat generasi yang akan datang, seperti anak-anak kita, untuk mereka tahu apa itu Taman Negara. Karena tanpa kita jaga dengan baik, Taman Negara itu tidak ada membawa makna apa-apa. Justru itu kita menjaga Taman Negara supaya Taman Negara ini menjadi satu pusaka yang dilihat anak cucu kita di masa akan datang. Sebelum ni kami penduduk Berawan, orang asal di sini memang menggunakan tempat ini sebagai tempat untuk mencari rezeki, seperti menangkap ikan, menjala, memburu, dan sebagai sumber pencarian makanan lah. Jadi selepas diwatakan, kami orang asal orang Berawan di sini masih diberi hak untuk menangkap dan menjalankan aktiviti biasa untuk mencari sumber pencarian. Penubuhan Taman Negara di kawasan ini adalah satu perkara yang baik bagi penduduk kampung, kerana penduduk kampung dan Taman Negara boleh bekerjasama melakukan aktiviti untuk menjana pendapatan penduduk kampung, dan juga orang ramai boleh lebih mengetahui kawasan ini dan wujudnya kawasan ini sebagai tempat yang unik di negeri Sarawak. Selain daripada itu juga, tempat ini terdapat beberapa buah homestay yang diusahakan oleh penduduk tempatan, dan untuk
membantu mereka ini, Taman Negara seharusnya membantu mereka untuk mempromosikan homestay mereka kepada orang ramai dan juga pelancong-pelancong. Memang hutan simpan tu memang penting, khususnya bagi penduduk di kawasan tu lah. Pertama kali hutan simpan tu memang perlu bagi penduduk kampung, terutama sekali airnya. Dengan ada hutan simpan tu, isi sungai tu si pandai kering lagi. Air adalah keperluan kepada penduduk di sini dan juga daerah-daerah yang lain. Kalau ikut taklimat residen di Betong, air di Melodam ini kalau diatur betul-betul, ia dapat menampung seluruh bahagian Betong. Dan dengan adanya hutan simpan macam itu juga, ekonomi orang kampung boleh bertambah. Khususnya untuk tidaknya mengambil dak umbut, ikan dan lain-lain lah, macam-macam nak ada yang tertumbuh di dalam hutan simpan. Kata-kata tidak nak ambil ubat, nak pergi ke hutan simpan. Sebab saya ada ubat, akak-akak dulu lah ke ubat. Pekerjaan kami Kampung Melodam nelayan, kalau tak ada ikan di laut, kami pergi cari apakah di Taman Negara. Ya, yang pendapatan kami. Kalau ikan tak ada di laut, kami ambil kayu kah, ambil apakah, ambil bumbut kah, apakah, kayu sikit-sikit tu, kayu kecil kah, kayu apakah. Dan juga Taman Negara ini melambangkan satu daripada warisan kita kepada anak cucu kita. Mungkin di suatu masa nanti kalau tidak ada hutan, tidak ada tumbuh-tumbuhan begini, anak-anak kita tidak akan tahu apa itu meranti, apa itu kayu ubah, apa itu semidin yang sedap kita sayur. Memang tidak tahu. Kalau dia terus dimusnahkan, itulah kepentingan yang nyata sekali. Untuk warisan kita akan datang, kata orang the young generation, memang mereka tidak tahu apa itu kenyalang, apa itu burung undang atau burung putih atau burung apung. Sebab itu dengan adanya Taman Negara ini, kehidupan liam begitu akan tetap kekal. Mereka akan mencari makan dan berlindung di Taman Negara kita. Bagi pihak kerajaan hendaklah melibatkan komuniti bersama-sama dalam pembuat dasar. Jadi kalau ada perundingan perbincangan ataupun nak membuat dasar, maka hendaklah mengambil wakil daripada pihak komuniti untuk sama-sama duduk. Jadi supaya apa hasil dari perbincangan itu dapat dikongsikan bersama. Sesuatu yang perlu diperbaiki bagi menjaga Taman Negara Lugu Bunun ialah supaya pegawai ataupun jabatan ataupun agensi yang bersangkut paut kerap kali datang untuk menerang dan memberi kerusus ataupun memberi penerangan. Dengan penerangan ini ataupun kerusus ataupun dialog yang mereka lakukan ini lebih mendekat dan lebih dapat untuk menyesuaikan kaum di sini dan semua masyarakat yang ada di tempat ini, dan boleh kita perbaiki dengan cara apa yang kurang kita boleh terang dan kita boleh coba untuk melakukan yang terbaik di masa akan datang. Dan untuk memperkasakan beliau juga supaya beliau lebih faham, mengerti, supaya sama-sama beri kerjasama lah dengan Taman Negara tu, termasuk kami komuniti tu lah, sama-sama beri sumbangan dengan Taman Negara supaya Taman Negara tu sentiasa aja berkembang. Macam komuniti kita perlu macam banyakkan bergaul dengan komuniti, communicate dengan orang apa yang sebab setidaknya akan tahu lah apa yang ada di taman. Sebagai seorang warden, saya dibantu oleh beberapa orang ranger yang bertugas untuk Taman Negara ini. Secara tidak langsung membantu dalam memberikan pendidikan kepada penduduk di sekitar serta pelajar-pelajar sekolah melalui program yang kami sebut CEPA. Jadi sepanjang program CEPA ini kami memberikan taklimat serta ceramah mengenai kepentingan hidupan dia, jenis-jenis hutan di Sarawak,
Jadi semasa program itu juga kita memberikan seperti poster-poster kepada sekolah. Jadi itu secara langsung akan membantu dalam menjaga kehidupan dia di sekitar Taman Negara ini. Kita mesti bekerja sama dengan bagian komuniti ini dan juga dengan masyarakat umum. Kita mesti bekerja sama. Dengan tiada ada kerjasama, maka sesuatu rancangan kita akan terbantu dan tidak akan berjaya. When we consider Nasa Park, these are the people we will inform them. In constitution process, the people surrounding in the area must be kept informed. At least 3 months. Why we want to consider as a park? How do they get benefit out of it? Most often, when we say when the area becomes park, everything cannot be done. It's a contrary. We tell them you can have the right in the park, and some of them we appointed them as a honorary wildlife ranger, so that they look after it because that is near to the area. They should become the eyes and ears of the government. That is your property. Because they stay in the area, they know better, and we want them to assist us. And we never deprive of whatever they want in the area. This is how they assist. Because we want to know what do they want. We must ask them what do they want, so that they send ownership among them. Harapan saya ialah supaya Taman Negara ini terus kekal dan hazanah hutan simpan itu terus dikekalkan, supaya generasi akan datang dapat menikmati dia. Kita sekarang cuma meminjam khazanah alam daripada cucu-cucu kita, dan saya berharap juga supaya kita dapat mengembalikan khazanah alam ini dengan keadaan yang asal kepada cucu-cucu kita juga nanti. Jangan sia-siakan khazanah alam lah, sebab benda tu punya macam proboscis monkey, punya dibunuh, seadanya akan hidup balik. Kalau kita ingin lihat Taman Negara kita maju dan terkenal di dunia, kebersihanlah yang harus kita ambil kira yang sebenarnya. Dan secara tidak langsung, bila Taman Negara ini terjaga, orang pelancong dan pengunjung boleh datang. Dan hubungan kita dengan dunia luar pun akan terbuka luas. Yang kayu pupus kita tanam balik semula lah. Boleh buat kajian, jangan pupus lah. Kalau dah pupus kita tak dapat buat kajian, pelancong pun siap datang lah. Dan apa sajalah yang dilakukan oleh kerajaan boleh membawa satu kesan ataupun impak yang baik bagi rakyat dari segi ekonomi, dari segi cara hidup, dan dari segi apa saja yang boleh membawa masyarakat di sini melangkah ke hadapan di masa akan datang. Bagi saya memang saya terus berterusan untuk mengadakan awareness, education, pendidikan kepada generasi akan datang. Kira kita tuh sama-sama lah, dari community, dari ranger, sama jaga taman lah, supaya ini tetap menjadi hak milik bersama. The Nasa Park belong to all of us. We are just happen to be the custodian, and we can with what we have, we can manage these beautiful resources because they are deep in the jungle. We are in town. Of course, they are with the new technology like hyperspectral satellite imagery. Of course, we can detect the thing. But it would be better if they can tell us immediately what is happening before the thing, before the thing is being damaged. As what CM said, we must protect our resources before the thing is gone. Communities are important stakeholders to these areas as users and guardians of TPAs. These areas need to be protected and conserved for present and future generation. Human in general is totally depending on resources that nature provides, such as the air and water, our basic needs. All of these are from our valuable forests. Without these two elements, no human can exist. In order to ensure these areas are protected and conserved, every individual play a significant role, not limited to the government only, but also communities surrounding the areas as well as public.
everyone can be the guardian of the forest. Our people only have our hope to ensure our park stays forever, as our parks are the only hope for our people's existence.